Tamassi uunga saqqummiinissamut tikilluguttoritsi kalaallit saqqummiineq ingerlattussaavoq. Piffissami tulliuttumi minutsit 20, 30-llu ingerlanerani, tusarfigisassat assigiinngitsorpaalunnguanik imaqaraluartoq naatsukullannguanngorlugu maannakkut saqqummiineq ingerlattussaassavarput. Annerusumik PLC Ultima periarfissiussaa kingulleq aallartilluaruttortoq maannakkut tusarfigisussanngortussaavat. Piffissami kingullermi kryptop silarsua malinnaaffigisimagukku annertoorujussuarmik pisoqaqattaarpoq. Ilaatigut, annerpaat paarlaasseqatigiittarfiit pingajuattut inissisimasoq FTX. Maannakkut akiliisinnaajunnaartutut inissikkiartornera, kryptop silarsuaani annertuumik sunniuteqartussatut piffissami tulliuttumi naatsorsuutigisussaassavarput. Kisianni taamaakkaluartoq una, kingusinnerusukkut iserfigissavarput qanoq periarfissamik taama pitsaatigisumik aallaaveqarluni ingerlatsinera, qanoq ilinnut sunniuteqarsinnaanera piffissami tulliuttumi tusarfigisussaassavat. PLC Ultima aallartippallaannginnerani, eqqumaffigisassat pingaarutillit tassaapput uani aningaasaqarnikkut allatigulluunniit siunnersuisartutut atorfeqannginnama. Kisianni maannakkumut ilikkarsimasakka assigiinngitsut ilitsersuutigalugit, ilinniartitsissutigalutit qanoq periarfissaqarnerit iserfigisussaassavarput. Taamaattumillu illit nammineerlutit aallartissaguit uuma silarsuup iserfigisassap, tassa kryptop silarsuata iserfiginerani qummut ammullu nikeriartarnerit annertoorujussuusinnaammata nammineerlutit aalajangiinissat pingaaruteqartorujussuuvoq peqataaffigissanerlugu imaluunniit peqataaffigissannginnerlugu. Taakku saniatigut eqqaasinnaavarput aningaasat uani eqqartorneqartut, dollariunngikkunik eurotut allassimasussaapput. Kisianni ullutsinni aningaasarpalaartunngorlugit aamma eqqartuillatsiarumaarpugut. Taamaakkaluartoq piffissami tulliuttumi nunarsuatta allanngoriartornerani, aningaasaqarnerup pingaartumik allanngoriartornera aallarteruttornerani, tassani eqqaamasassaq pingaarutillit tassaaginnarput suna tamarmi digitalinngoriartorluni aallarteruttorpoq. Taamaalilluni aningaasarpassuit, aningaasarparpassuilorujussuit nuunneqartarnerat tunngatillugu illit peqataasinnaanerit maannakkut aalajangiiffigisussaassavat. Taamaalillutillu maannakkut nunarsuatsinni ineriartornerup sukkatsikkaluttuinnartup suullu tamarmik kryptovaluta eqqaanngikkaluarlugu annerusumik. Kisianni blockchainip silarsuaanut suut tamarmik ikkussuunneqaraluttuinnarnerani assersuutigiinnarlugu Samsungi kryptop silarsuaaniinngikkaluarluni annerusumik. Kisianni blockchainimik atuineq aallarteruttorpaa Goldman Sachs aamma nunat assigiinngitsut soorlu El Salvador. Nunarsuatsinnilu aningaasaateqarnerpaatut tusaamasarput Elon Musk aamma kryptop silarsuaanut qanittuusoq ukiorpassuarni nalunngereerparput sunniuteqartarnera annertoorujussuulluni. Suliffeqarfiup uuma 2016-imi pilersinneqartut maannakkullu ukiuni arfineq-marlunngulersuni uani silarsuup iluani piareersangaatsiareerluni killiffia maannakkut tusarfigisussaassavat. Nunarsuarput tamakkerlugu 1,5 million sinneqalereersugut atuisunngoreersimavugut. Blockchainillu iluani aaqqissuussinikkut suliat assigiinngitsut minnerpaamik aqqanillit naammassinikuuai. Taakku saniatigut nunarsuatsinni allaffeqarfiit assigiinngitsut sisamat pigineqarput. Taamaalillunilu nunarsuatsinni amerliartornitsinni atuisutut pisisartutut inissisimasut aatsaat taama pitsaatigisumik atugaqartinneqarlutik aallarteruttorneranni illit peqataaffiginissaanut periarfissarissaartupilussuuvutit. Schweizimi pilersinneqarpoq maannakkullu nunarsuarput tamakkerlugu 1,5 million sinneqalereernikuuvugut atuisuusugut. Pilersitsisuusoq Alex Reinhardt aningaasaqarnikkut ilinniagaqartuuvoq. Aningaasaliissuteqartarnikkut assigiinngitsorpassuartigut iluatsitsiffiusunik suliaqartarnikuuvoq. Blockchainimi ilisimasalissuartut pingaarnertut ilaavoq. Namminersortuuvorlu ukiuni arlalinni taamatut ingerlareernermini allaat 100 million euro sinnerlugu sinneqartoorutigalugit ingerlareernikuulluni. Inuillu nammineerluni ilitsersorsimasai maannakkut 150.000 sinneqalereersut aningaasarpassuarnillu isertitaqartalereersut ukiut arfinillit kingumut qiviaraanni ilitsersortarsimavai. Taamaattumik maannakkut ilisimaneqaatigivaa nunarsuatsinni kryptop silarsuaani, kryptoindustriip iluani inuit nuimanerpaat qulit akornanniippoq, Alex Reinhardtimik ateqarpoq. Alex Reinhardtip allaanerussutaa suliffeqarfinnut allanileqqiullugu piginnittunut pilersitsisunullu uummataa atuisuniikkami pisisartuni suliffeqarfik qitiutinngikkaluarlugu. Suliffeqarfiup nammineerluni 1 milliard euro ukioq manna sinneqartoorutitut isertereernikuuai. Taakkulu januaariminngaanniit oktobari ilanngullugu ullumikkullu suli ilaartorput. Tassanngaanniillu atuisunut pisisartunut 700 million euro utertinneqarnikuulluni. Ukiup tulliani anguniarneqartoq tassaavoq qaammatikkuutaartumik 1 milliard euro kaaviiaartinneqartarumaartoq. Taakkulu naatsorsuutigissavat minnerpaamik 700 million euro atuisunut uagutsitut ittunut utertinneqartartussaapput agguagassanngorlugit. Anguniarneqartunut ilaavoq ukiup 2023 ingerlanerani atuisut 23 millioninngornissarput atuisuusugut tamakkerluta. Pisisartutut inissisimasut imaluunniit imatut suleqatissarsiorluni ingerlatsisut 10 millioninngorsimassaagut. Ataqatigiissumik pissuseqatigiit ingerlatai assigiinngitsorpassuarnik imaqareerpoq. Blockchaineqareerpoq nammineerluni. Nammineerluni aamma PLC debit cardeqarpoq. Kryptonik immerneqarsinnaasut taakku naanngikkaluartut aamma aningaasat nalinginnaasut, soorlu tuluit aningaasaat, Amerikamiut aningaasaat, Japanimiut aningaasaat, kineseriut aningaasaat, eurollu, uuma krypto debit cardip iluani ikineqarsinnaapput. Taamaalillutit nunarsuaq tamakkerlugu aningaaserivinni pingaarnerpaani kontoqarsimanngikkuit maanna periarfissatsialassuaq ammarpoq. Taakku saniatigut e-commerce. PlatinDeal tassani uagut nammineerluta toqqarnissatsinnik assigiinngitsorpassuarnik pisiassanik soorlu Amazonip assersuutigiinnarlugu blockchainip silarsuani ikkutiinnarlugu periarfissarpassuit takkuttussaapput. Taakku saniatigut periarfissaq aamma takkutiliivissoq PlatinHero. Ataatsimoorluni katersuiniaqatigiissinnaanermut periarfissatsialassuaq. Taakkununnga ilanngullugu taasinnaavarput nunarsuatsinni rappertartut tusaamasaanerpaat ilaat Snoop Dogg. Isumaqatigiissuteqarfigineqarnikuuvoq crowdfunding ataatsimoorluni katersuiniaqatigiinnermut aaqqissuussinerup siullermut ilaajumaartoq. Taannalu qanittukkut pisussaassaaq. Piffissami tulliuttumi paarlaasseqatigiittarfik nammineerluni pigineqartoq PLC Ultimamik pigineqartoq aallartittussaavoq. Aallarnisalernikuuvoq maannakkut PLCUX-inngorlugit paarlaannissaanut periarfissaq aallartereernikuugami. Piffissami tulliuttumi angalasinnaanermut periarfissat aamma takkuttussaapput. Illit angalanermut takorloorsinnaagukku 90%-ia tikillugu sipaaruteqarsinnaavutit. Taamaaginnanngikkaluartoq aningaasartuutitillu tamaasa uterteqqissinnaanissaanut periarfissaq. Soqutigigukku una ilinnut aamma tulluartupilussuuvoq. Angalatuujugaanni angalatunngikkaluaraanniluunniit kikkunnut tamanut iluaqutissartaqartoq. Taakku saniatigut 100%-imik aningaasartuutit tamaasa utertissinnaanermut periarfissaq. Nunarsuatsinni allanit tamanit takuneqarnikuunngitsoq maannakkut aallarteruttorpoq. Dubaimi ingerlallualereerpoq angerlarsimaffiit ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasartuutaasut tamaavisa utertinneqarsinnaanerat periarfissaq aallartereernikuuvoq. Biilinik pisisinnaanermut periarfissaq aallartereernikuuvoq. PlatinDealip iluani assigiinngitsorpassuit periarfissat aallartereernikuupput aamma uagut Kalaallit Nunatsinni atorsinnaaleriikkagut. Maannakkullu nutaaniaasoq PLC Ultimap økosystemiata iluani, tassa pissuseqatigiit ataqatigiissut iluanni PLCUX mintingimut teknologi aallarteruttorpoq illit maannakkut peqataaffigisinnaasat. Tassani pisariaqartitat tassaaginnarpoq illit ulluinnarni mobiilit angallattakkat. Mobiilit angallattakkat atorlugu appit marluk pigikkit nammineerlutit aningaasalik nutaanik naqitsisinnaanerit imaluunniit pilersitsisinnaanerit ammarsinnaavoq. Taannalu taaguuteqarpoq PLCUX minting. Taamaalillutit qaammatit tamarluinnaasa illit smartphonit atorlugu aningaasanik PLCUX-inik nutaanik sanaartorsinnaanerit ammaassinnaavat. Maannakkorpiarlu piffissami killilikkami qaffasissorujussuarmik sukkassuseqarluni aningaasanik sanaartorsinnaaneq aallarteruttorpoq. Taannalu ullumikkut 14. november, aqagu 15. novemberi qaangiuttussaavoq sukkasoorujussuarmik minterisinnaaneq. Nunatta nalunaaqutaa malillugu, nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unittussaalluni. Annerusumik iliuuserisassatit maannakkut iserfigilaassavagut. Siullertut iliuuserissavat PLCUX-inik pissarsinissaq. Aappaattut iliuusissat pingaarutilik tassaavoq aqagu ulloq nallertuppallaartinnagu PLCUX-inik sanaartorsinnaanissamut licensi akuersissut pisiarinissaa. Taannalu Ultima Farm.com-imi pisiarineqarsinnaavoq. Taakku saniatigut iliuusissat taakku siulliit marluk naammassereerukkit smart contracti pilersitassaq eqqarsaatigalugu appit marluk pigisussaavatit. Appit marluk pigineranni smart contracti pilersinneqarpat qaammatikkuutaartumik 57,5% aningaasat ikisimasatit 57,5% uterteqattaassavatit ukiup ataatsip ingerlanerani qaammatikkuutaartumik tigusarlugit. Taamaalillutit illit nammineerlutit mobilippit iluani appit marluk piginerani sanaartorsinnaanerit PLCUX-inik ammaanneqartussaavoq ukiorlu ataaseq qaangiuppat ikisimasatit aningaasat taakku tamaasa utertikkumaarpatit. Maannakkut iserfigilaartussaassavarput kryptop silarsuaa, tassa ajutoorfiusinnaasut iluaqutaasinnaasullu assigiinngitsut naliliiffigilaartussaassavagut. Uani allatorluinnaq aaqqissuussineq maannakkut tusarfigisussanngortussaavat. Aaqqissuussaanera PLCUX-ip ima pitsaatigivoq. Nalinga 100.000 dollarimut aalajangersimasumik inissinneqarnikuuvoq. Taamaalilluni PLCU-p nalinga ullumikkut nalinga aqagulu nikingappat nalinga nalimmassarneqartussaavoq PLCUX-ip 100.000-imut qanittuaannaamittussaavoq, anneruallaassanngilaq, minneruallaassanngilaq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi iluanaarutissartai qulakkeereerput, 100.000 dollarip nalinga annerusumik apparnavianngilaq, taannalu minnerpaamik ukiup ataatsip ingerlanerani nalinga taamaaginnartussaavoq. Naatsorsuutigissavarpulli imaassinnaavoq sivitsorneqarumaartoq ukiumi ataatsimi ilaqqillugu, tassa ukiut marluk ingerlanerani PLCUX-ip nalinga 100.000 dollarimik inissisimaannavittussaavoq. Kryptop silarsuani Bitcoini allallu appariartoraluarpata PLCUX nalinga taamaattuaannartussaavoq. Taamaattumik periarfissatsialassuuvoq piffissaq tulliuttoq qaammatit pingasut ingerlaneranni nammineq qaammatikkuutaartumik tigusisarnerni ikiseqqittarnernilu qaammatit pingasut ingerlaneranni aningaasartuutit tamaasa utertissinnaavatit. Iliuusissatillu pisariaqartitatillu annerusumik tassa ukuinnarput. Mobiilimi, smartphonemi, appit marluk. Taakku tamarmik App Storemi aammalu Google Playimi akeqanngitsumik aaneqarsinnaapput. Ultima Farm aammalu Ultima Wallet. Ultima Wallet tassaaginnarpoq mobiilimi aningaasivik, digitalimik aningaasivik, pigisat assigiinngitsut PLCU-t aammalu PLCUX-it iluaniissinnaapput piffissarlu illit tulliuttoq nammineq aqutarnit taakku aningaasaatit pigisussaavatit allanik tamanik akulerusimaffigineqanngitsumik, tassami qitiusumi inissisimanngimmata illit mobiilerniittussaapput. Ultima Farm pigilerukku. Ultima Farm pigilerukku qaammatit tamaasa akuersissummik pisisimaguit. Qaammatit tamaasaanngikkaluartoq akuersissut ataaseq pisiarigukku qaammatikkuutaartumik tigusaqarsinnaaneq qulakkeertussaavat. Immersinnaassaalu assigiinngitsunik periarfissiissutaavoq. Periarfissiissutigineqartut assigiinngitsut minnerpaaminngaanniit annerpaamut. Immersinnaassaata annertussusia uagut nammineq aalajangiinnartussaavarput. Minnerpaamik immersinnaasoq Lightimik taaguuteqartoq 110 euromik akeqarpoq. Taannalu immersinnaavoq massakkorpiaq ullumikkut ulloq aqagulu 200 dollarit tungaanut, imaluunniit 200 eurot tungaanut. Annerpaaq pisiarisinnaasarput 550.000 euromik akeqarpoq. Taannalu 10 PLCUX-inik immerneqarsinnaavoq. Piumasaqaataanngilaq qaffasinnerpaaq pisiarinissaa. Nammineq aalajangiinnartussaavoq piffissami tulliuttumi immersinnaassuseq ilinnut tulluarnerpaaq toqqaannartussaagakku. Minnerpaajusinnaavoq, minnerpaap tullia. Inuillu amerlanerit maannakkut toqqartugaat tassaaginnarpoq basic. Tassa 2000 euro tungaanut immersinnaasoq ulikkaarlugu imminngikkaluarlugu aningaasat sanaartorneqartut qaammatikkuutaartumik tigusat ikeqqinneqartarneratigut, compounderneratigut ulikkaariartortussaavoq minterutit. Ulikkaarpallu tulliani imaluunniit mikinerusumik piseqqillutik immersinnaanerit ilaqqinneqarsinnaavoq. Taamaalilluni piffissaq tulliuttoq aqagumut periarfissaq, tassa november 15-iat nalunaaqutaq unnukkut uagut nunatsinni nalunaaqutarput malillugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut sukkassuseq maannakkut qaffasissorujussuaq immersinnaassuserlu marloriaataasoq atorluarusukkukku piffissaq sivikitsuararsuuvoq aalajangernissarlu. Taamaattumik pingaaruteqarpoq tulleriit ukua pingasut eqqarsaatigissallugit. Siullertut linkimik nassinneqartussaavutit, uani saqqummiinermut aggersaasorisat imaluunniit linkimik nassiussisoq ilinnut saaffigissavat linki suna atorlugu aallartissinnaanermut nalunaarsinnaanerlutit. Taannalu ilinnut aallartinnermut akiliutitaqanngilaq. Aappaattut iliuusissat tassaaginnarpoq PLCUX minterinissamut akuersissummik peqalernissat. Aatsaannguaq akit takuagut 110 eurominngaanniit qaffasissorujussuarmik immersinnaasoq tikissagaanni 550.000 euro tikillugu aningaasartuuteqarnikkut PLCUX minteri akuersissut pigilersinnaavat ultimafarm.com aqqutigalugu. Pingajuattut appit marluk mobiilinni pigilertussaassavatit, Ultima Farmi aammalu Ultima Wallet. Taakkulu piffissami tulliuttumi pitsaasumik attavilernissaannut uanga saqqummiinerma aggersaasorisat imaluunniit linkimik nassitsisorisat saaffigiuk, qanoq iliorlutit pitsaanerpaamik taanna qulakkeersinnaanerlugu. Taakkuinnaanngillat. Taakku saniatigut iserfigisassat annertoorujussuupput. Illit nammineerlutit aallartikkavit brugernavnitut atulikkat atuisutut taaguutigilersimasat koderlu ataaseq atorlugu assigiinngitsorpassuarnut periarfissanut, nunarsuarmi periarfissiissutigineqartunut tamani pitsaanerpaanut periarfissaq iserfigissavatit. Cashback programmi. Cashback programmi Naatsukullannguamik eqqaassagutsigu aningaasartuutaasinnaasut assigiinngitsut, soorlu innaallagiaq qaffalerpoq paasereerparput. Siumoorlugit naatsorsorsinnaagukkit qaammatikkuutaartumik qanoq annertutigisumik aningaasartuuteqarsinnaanerlutit. Cashback programmi atorlugu annerusumik malugisaqanngikkaluarlutit akitsuutit qaangersinnaavatit. Taakku saniatigut debitkorti. Nunarsuatsinni Mastercard akuerisaaffigini nunani assigiinngitsuni minnerpaamik 120-ni Mastercardi imatut isikkulik aamma illit pigilersinnaavat. Kryptonik aningaasat isertissimasatit imaluunniit aningaasat pundit, dollarit, yenit, yuanit, eurot allallu tamarmik ikineqarsinnaapput pisiniarfiliarnilu tamarmik atorneqariaannaallutik. Tassa nunarsuatsinni bankini annerpaani akuerisaasuni peqataaffeqarsinnaanera aamma taamaalillutit aqqutissiuussinnaavat. Piffissami tulliuttumi angalasinnaanermut periarfissamut aqqutissat assigiinngitsut sipaaruteqangaatsiarluni aammalu aningaasartuutit tamaasa utertissinnaallugit angalasinnaanermut periarfissaq aallartittussaavoq. Nunarsuatsinni taanna suli takuneqarnikuunngilaq, taamaattumik qilanaarineqartupilussuuvoq piffissami tulliuttumi aallartinnissaa. Maannakkullu peqataaleruit ilitsersuunneqarsinnaaneq annerusumik aningaasartuuteqanngikkaluarlutit aamma ilinnut annertoorujussuaq periarfissaq aallartittussaavoq. Aqutsisutullu ilitsersorneqarsinnaanerit, namminersortuaqqatut ilitsersorneqarsinnaanerit, siammarsaasut ilitsersorneqarsinnaanerit aningaasartuuteqanngikkaluarlutit aamma iserfigisinnaavat. Taakku saniatigut ataatsimoorfiusoq nunarsuatsinni annertusiartuinnavittoq anguniakkallu piffissami tulliuttumi amerlasoorujussuit atuisutut uatsinnut periarfissiissutissat sorpassuit aallartileruttortut aamma peqataaffigissavatit. Taamaalillutit peqataaffigisinnaasat naatsumik taallugu Ultima Lifestyle, tassa Ultimami inooriaaseqarneq. Aningaasat tamaasa atoriikkat tamaavisa uterteqqissinnaanerat periarfissiissut. Nammineq aningaasaliorsinnaanerit aallartikkukku. Cashback programmi atorlugu aningaasartuutigisat tamaavisa utertissinnaavatit. Illusiniaruit, biilisiniaruit, umiatsiaq. Sunaluunniit takorloorsinnaasat. Piffissami tulliuttumi ukiup ataatsip ingerlanerani nalinga tamaat utertissinnaallugu. Takorloorsinnaagukkulli ilinnut taakku iluaqutissartaqartut piffissami tulliuttumi tusarfigilissat qilanaarisorujussuuarput. Suleqatiginissallu qilanaarisorujussuuarput. Maannakkut tusariikkatit tassaaginnarput PLC Ultima periarfissiissutaani minterisinnaanermut periarfissaq. Aatsaannguaq tusareerpatit annertoorujussuarmik suli periarfissanik ammatitsimmat. Tassalu atuisutut aktiivitut imaluunniit iliuuseqartutut suleqatissarsiortutut ingerlatsisutut periarfissaq tusarusukkukku pingasunngorpat taava aqutaq unnukkut qulingiluanut taanna saqqummiunneqalerpat malinnaakutoorumaarputit. Maannakkullu saqqummiinerput tassunga killitsipparput, arlaannillu apeqqutissaqartoqarpat immiussineq unitsinneqariarpat apeqqutit ammarumaarput. Qujanaq.